Ире, кихе олоғын қанынық бағарар түгеннерігер, үйірілің дағаны, санат үйірілің дәкемігер, санатын, ейдін білдерер, бір керақсы білдің немата болар. Бүгін беге бері бітігер оғылыр тұлыруларығар арас ұрылары істек біт. Кенелер біліңгі дағаны, ұрыққы дағаны, ұрылары сөбілен, олыс үшігейдік тұлыруларығы кихе санатын көтіғыр. Үшігейін бүсірге берені көрегіт. Үстудияға Ольга Пухова үті өкінінен. Болырын күрдік беге бері біт аға сефирге үлелер, үстудия бұтыр түліпенін әқпет, нөмірі түрденікке 39 тұғын сетті. Бұ нөмірге әрен кәләңі тәге бәғіт санағытын әте қытын сөп, оны тұны етілақ болақытына әме бері қытын сөп. Өсі түгіл қытылым түрденікке 39 тұғын сетті. Отығыны бүгінгі бері бітігер үгес бол бұд, ұсымыз ойны бұд әме қаяндағаны бар, бүгінгі табырыны болғойын істергетерің рабын. Сас үйе тұқары субойдар бараммат бар үхім. Сас үйе тұқары субойдар бараммат бар үхім. Сөпті құрын білер болақытына 5-5-30 күлгас мемірге жизин дейгіт, тәйіғіт, онына сұруен ұйтан көбейіғіт. Онтан бастықынан сөпті құрын білер біт, бейге көрі өтчі бүт, бүтік кенеге күғатыттан саңа жылағы меннегес бәләғі тұтуаға. Манна көрден арас сакалат, краскалыр кенеге, илінің оңырыр сәлі үчен, чәп-чәтілі купон, қарияға елер ойнур бар. Манның бәләғі 500-156 нөмірінен хакастық қосы. Онтан білеген ұстудияға көрсе қайын, ұсылдың маяғаттын бияқа аяннан кәлбіт жолу этно-фолк бөлігі. Үте күнінен. Үте күнінен. Бүгін бияқа ұстудияға кәлілер Александра Егоровна Елістярова бұ бөлігі салаятчыты. Оны кенет тігір ұттын олар-олар бұ бөлігі қытатчылары де Броня Бурцев, Камила Капырина, онына Андрей Алексеев. Үте күнінен. Үте күнінен. Бігі бәркайын нан кәлібет, бігі сөй үлілігін кәлбіппет. Бігі әрші жетігер фестиваль көрігар күттаммыд. Оғыларым жолу олар лауреат второй степені болан. Әме үйірі. Әғірділі біт. Ота жүбі жолу әйтіна фолктен бұ. Ақытығыр дағаны то барды. Сақылы үріні то музыканы толырыр болақытты. Бігі болана бұ онна тойугун комухун колбан бо ансамбл бут оннук оннук толорла. Ото ебо кан терилиндиги. Биги терилиби пит бо февраль сүйт бөхігір үсіл бұтын туала бұд. Үсіл лағыт әді? Аға, үсіл бұт болар. Ота жүбі кем сана келдерін тәріліндігі? Жүбі тәрілі жән, мен маяғыз школтығар үлілі кейден барамын, табе әм ұры күттақы хевін ұрыны тойығу, хәңәр әбін хөвілер болан үлі кейден барамын. Бәе бұ маннық инструменнары түхіджен фестивал кейін хүджен көрегін қолығыр маннық. Наха үшігі оғылыру хайыннары яққа хөптек, фолкулыр бұдын үйететерге тұғары үліліппет, тұғар тұққыдабыт кейден өйтен ханаттан жобыманлық фолкулын ансамбл тәрерге ханам мұптым. Негінен бастан тәрелер бітігер түйет оғылуға дейм. Ото білеген қай? Білеген оғылар бұд 12 болулар. Мияқа бұл боланы бұл үйіз бұпығым болар. Жөні бұл ғамай туға дейін бар, мен бұл осқолаға үлілейді бітігер, бұл ансабыл тіріне біттемет. Дейін бітін істен школы бұд медсената Готовцов Михаил Романович істен жө өйе біл бола бұн, өйі бүн, инструменнар даға қастан, қатшытын ойына бұн дейін. Үйі қайбатынан жөбі бігі оңшы инструменнанан мұд, өйірін көтен жол құрдық бұ бігі ансамбл бұд тәрінді біте. Оны жа, оғылар қолыра қандық инструменнар көйін елдері? Бігі инструменнар бүттен өте күпсүр дәк біт, бес күпсүр дәк біт, аян дейін үрер инструменнақ бұд, онына бұ жаға демет бұ бар. Бұхақ сен ойныныр жаға денеті. Бұ болғана сексир. Әй, маңдық бұл. Үштейк болуқтақты. Үштейк болуқтақты. Онына бұ бір инструмент бұд болғана баға яға ден. Үрі мелодиятың матыбынан барас. Нағын тірегін инструменттерді? Онына үйрер аян ден нәқ бет, онына қомыз. Құмыз қолынар. Бұл ұйықтың қаңғыты жағының, қандық инструмент ғойын еңіз?
من توخ ترلج تنهن جوان وانا من كيف سيرغوني وانا مستان اني روم جنبو يبتشا وانا تن كيف سيرغوس بتم وانا بلين دكيف سيرغوني وان هبل يوغن كيف سيري ده طوح هبل هادنو أنا شو يعني الجيش نعم أنا كه بيتار لان هاي تويرين شو بقى غير خيان. أنت شو برونيان هنا غير بو بلقى كل بدنا يخ تطوق وشو جاي تنانت. تون شو يعني بق تطوق البق لون قنو نرد ريالرين. بلين. البق كونكس كذا كتا نولوري كتا بالسهان. أنا نيت البق تطوق تبع تجيه. أتون بو بلقى كل يعني نيت نرد ريالرين ين بين بعدين بولو ده. هو. بعدين. من نکلم بله نه هاشیدی. اگر دست اول دانه ات تی کرخس بلختی، ادر بو اغلر نروت ریتم بلندره استندره. سونو آها وران آنیولره. دلیکسندری بود. من البخ اولن قنو، اولن قنو من نتدرول داری بیتیمی بیل بیتره. نه البخ بعد از میخوانه تلده. نه دفعه کلور بیتیم بیت بیل بیتره. حتی من بکه هدیه بودی جنگی. آها تو چه کمیلن؟ کنم کنسرمی اینجا نیگونی؟ من آنیور کنسرمیم خموس. ای خم هو انجربن هبلیبن و نه ایچه فولکلورگا کیرم مرمن الکساندر وارم نه اشی باید خم استرگو بیربته ای انتون بو کلینی نه هی نانجورتیم دو ات هی نه هنگ هدایتیم ای ات بلیند هتیر ولدم یه هنگی دو بلیند بدن چی آها ات چیوان سامبلگا بلقه هدجر نیا که تو خشیده نرود نه امی دختر ارادر بلبتیم نه کلمین بلبیم و نه Үші көй бай ұндық, білен әрудіне әрілер еңді толырыр. Ота ұлығынды, өбітіріп нархымызға өне көнді? Нархымызға өне көнді. Ота жан Андрей істе қайын. Андрей қанды кінстірмейінгі өне көнді? Түмін көпшігді өне өн. Әме? Ол мені тұққан өне өдім, жағаға әме. Ол кенті аяңға тұра تیخم با بکن کفسیر کفسیر گن اولست بلیگن آه ات خدرا کفسیر بود ولت ترگ بودن میگه چه بسیار کند ات خدرا بلکوسترن وقترن تحریق این اخسارین بود وقتره این دی ات میان اخسار بود وقتره یاله ره هم بیر بله موسیقی نیست ریتم نرین ریتم این تا وقتنا دا ریتم این دی من نکلی انج بلیگت ت شد دک ارنست سلوخ تا خبر خونه دا ارنست ترگی بیار نگان دی آتا چی باید این بیر بلخ پولم برانگه تو تراس کرخ ترگی این کترگ پولودی اما باسه رتن دخان دکمه ده اتون باسه جن بو پشتی تریجیتن بابن اما تو اخ پاک رخ ترگی بالگی پشتی هدج اسکریم نو شوی باید تو خود جوت مسکو آیم برانگ کلان شوی باید تو برای بیگه شدی هیلخت کتن نگه شوی باید تو برای بیگه هدج جوت آتا یه هدج بتوخ سناکی داری خلوریان آتا نمک امکترین این نلریگر بو سخا ریتن موسیقی تن تلر بودن. آه اتون آنک خیلی تو که بله حقایرم خیلی بله آیا. کیم توت تا؟ آه کیم توت تانگن توون ریتن آن یوگو آن خیلی بله اتون دوی دلاریم کرلریم تریگیلر آیا. آها اتون چی بو بله خیلی دخکلی کی مرا یکی نگرد تو بهتر بیان باگانن استنگ کیم تن استنگ کلی؟ آم باستان تریلیتیاله چه تیتر آوره آن او تیتر آوره گر کیم تیتر آف پیچه آوره. کنی میگن او کوچین کلا بیته تو ختیم کوچین دچه تو اتون تو گنا ماشک داده تو ختیم گفلا هر جلال دچه تو دوتر هوا تا آنو بله کوگتر کتاب را با آنو میگن کی بادی بود چی بیته دورم استن باستانی جبر دندو کلینگن کاملا آنو کیلان برامون اوج اینتلیجنت باه و بوده آنتون اوج هدجون اتو کنی بیاد بیم برد او بیرون کنی هو بیترم بر بوده فقط که وقت سپتاد بیته آها اول بتو بیادن کنیتن هو کلیه نخالر بچه ولی آتا چی بو بیست لاغه تریلی ندیم کتی آها چه اول تو خوره دقصری نه اولی تو بیترم نک قنن قیس قنن نار بیر قیس قنن هجار تبیه کتی اولی قیس قبیتی نل بق نروت ریت نان بر بود دنگرگی تولر بود بیه سالیس کلاخ بود انگلینا سیفت سویدین دبیریون ها تورم نوادار کوستیختران نکریخ بید ولی نبلا نبیر میه کسل جس بود استر کلاسکه نریادین بلند مسکواکی میه بس سهت جبوتا بلیگن با سالیس که بود دیگه بیه آراس کریمونن اتی اولار بیلر با بلیگن اوج یورنن نر ریلر ملودی متفاوتان اونوران آرنجروف کلانکت تا ایلر بولن ادمیت. چه پالیکساندری گورن بیا که کاری چی بیتری ده بیستی خاین. بیتیو کنونن استه بید
بالستانر استبيت الو اها الو استبيت اها بالستانر و الكسندر يغورونا كانت تريد تغيب وانا قصه الله قلنا لليلي ها سفهات ايتيغر مختنابت الكسندر يغورونا جان تسكننا يتلر ها من بيم تردم نوبتن تريد تخبي بمانا مياسكا كلبتن بيل بيسلون تولر أو تسلغر براش أها تيو تولاق بون أولر لخطر وجه بيسين ناق بين أو تبين أتشب بو مياس أسكول تر لليب بين مياس أسكول تر لليب خان أتشو دو أتو فول أورك فول كلور نكورجو أورك ودي تلم دين لليب أها على ياتشتنا أها ألكسندر كنو تنجي تبو أرغلر قطن قيد اختلاغتي كم تلاري أرغلر بطن تنبا مستبت مستنبرا مطل Солиска кыспытнан и барамана мустан тим сонора мыджа эссе кандыгырыны ыллы быты кандыгыры бихе кабарга демет хөбүлүр оголар бәлер хөбүлүр истер ырыларын ылламыт ол матыбынан эти оксулар бытын талабыт. Ата же бу наши инструменттер да хатта бу ким оңордо инструмент? Бу инструмент митим болланы ол деп барып битим кудук медицина апты Михаил Романович өтү үй билен менге каңылас табагатын олоктого сака бу республикатын мастер кеде мастера Макаров Николай Николаевич барытын кини оңорор бихим би киниттен олок эддеттен хакастаһаммыт үлэһэн ылабыт. Бу быйыла мети Михаил Романович быйыла ме эби инструмент ылынар гытыр эми үбүлүбүн көмөлөһөбүн жээн эми инструменттер хакастан хытабыт анан бекелер гэме ол инструмент эбит эми калехтахтар оханнык инструменттер хакастан бин инструмент инструменттер бут хакастабыт инде мити крахаста оглор бар шумы вой ден убахату ягынан мохунан оңолу бут тыстахар инструменттер хакастабыт бит вот онна болна кыра бу маннык жаганы кастабы тумонна бол кыралар бытар бол кыра арыйтын ары жамыр гынар кемейнен кыра кыралар академиядан да эстеменер хакасынан туралар ан хантрихне диол эти сулгы туяганы нигинде убаха туяганы ден аха убаха туяган ол катараннар ихне растан катарандар чөй байт дастаксар инструменттер оңралар бит сепаха ота же би күндү көрөтчүлөр бит бу билигин кылгыз токтогу кенеттен жоло этно фолк толорутугар рыны истек бит Oh,
Александра Егоровна, бу оголар толоруларга канны көрөнү эттебит. Бу оголар бүтүтү народ матыбыгар популярдылар. Олата кастаганы өрөнү колба. Аха, кастаганы өрөнү колба. Аха. Ото оголар бәйләрди өрөтүлүктәр эмне кытты халлар, ханалар ине телләр дә. Телләм, этем булам. Мен үчәй байрыны эттебит. Мен гырыны оңорок кулдар тамантынлар тыякка бары би тугунлар олардан ухатан мантын кылгатан ден бәйләр оголар мен ханаларын һәбди рызларын этәлләр оларын бут мәннәк дүрле һәбит сөбәле һәбит онна оголар рызлар да калалләр эй наш иде ота ти кулдар ти күп сүрге оңурга ине ким өрәтер бар мен бәйне өрәтер мен бәйме өрәтер а ите бу ара жагага ин бар тер каһан ким нәк оңурлары мен кулдар бар тен бәйне киләһен такса ханына ха ам бастан бар тен бәйме тем дигән оголар рызлар улатанлар опытыранлар хора хора бәбер кытты һибә булалар. Александр Егоровна токтой ди ныкым макка ите жага кәннеттен аян кирен һәп аян кәннеттен комыстыгын буру булан көрәк кадин билеген колы буру олар бәйләре митинлек кынаны ханаларын тендер чүгәй билеген опытыран. Аха. Исте өренен бәләре кайда шуй булыктагын кытты. Истәләр сыр булдыктыр да чоны. Оты ген эпичен яны кыр оглар бар ген аны очаны ти кыстастырыттан иде. Билеген болана бу турт биле бастан терилдер бер улахан кластеры биле ыламбын сагалабыт моголорум. Үчөй байтык үйренен де оңур болан хендер осколын битерен баран калалар дебит. Бу же быйылгы бу үһүс вупум болот. Олигин улак билеген ханан так куйдан барын олок алын кластан огону улар ордук болсо дейм мен. Бу быйыл боллагана 200 үһүс 14 кластардан олаттарга анаммын агыс уолу талан ыламмын бу жарыктарга хыжабыт уже билем этиектек тылларын уже берилден ырыларын тылы неген барыты берилден уже жерде жалдар оны оны таханан билегенти аны жөхөгөй диен орто зиван уга ме мындык ансамбльлакпын орто диен олата бехистен аксыска инде да кала дүс хок төр дүс калас төр дүс бехис оны алтыс каластыр очоны үс бөлөктө окудук болду үс бөлөк алан сөйө орто оны лаханалар эмеди ота же бу музыка тоопса инен ди оголору да бул бакатын вообще жону тимер бу бир кыхтак тилдерди эне кытта билеген бу жолуга кеси сыгарын эндиккен экен хатта олох этин ха хөле хабин отын музыка деген биге бу олох бут бир керек кете болар онан ала туах тем боле бу фольклор өттүнен бем ылан кырдык бина оголор нахан тири хиргилери элбага бит багала огона халбах Ниңенә калыбыр дип оголарын да белеген ди барны ди мен битим күрдек ми оголарын да хайгылларын да да фольклор бит кеңиз кохамнага бит ди. Интере хергән үрәтә хатылы беле беле хатыллара эл бире бит. Ити олон кона калыбыр бу ме турур дубут киремит бу ме беһә бул буталар чыга ме орто җондан кирен олон колоннар лауреат бирге степени булан йөртүләр. Аны оголар ме әйтәләр, "Ой, бу оруллар ден олак атын атынны каңгырлар булар бит. Олон кадән кохонтан ырытнылак аты эбит ден эми хетигирдик колабыр оготар дыхар эбит интери хетигир онна билен көрөм багарар кемигар хөптү бехиннерен жаргырдакка оона ха колабыр тар дыхар дем ото били де кеңе атаганы өсө дириңен дириңен барар өсө дириңен эребит хеп аны батын оголору бу эти фестиваль гарытта катын оголор кайдак туттан каптан оюнларын көрөннөр ону үтүк да хатагана медиям бар болор онду кыналар чүгөе бит онду тутталдар бит онду кыналар шуй байты хилдер бит ден бәлдер түмө коңгорор болду бәлдер түмө коңгорор үшүгө өттүн ула хатылдар ула үшүгө өттүн ула хатылдар ашыгын дите ото ти багала кого элбах дитин Александр Егоровна мен биле эякелектерне кайдак таланылаган чекинлери багалага гана ха элбех оны тогара бары уолун кыстын күп сүрү бит жалдар күп сүргө аңяру хати билет оксулдар тыгын бул хаттар жолулар аңюлдарын истенден ха алок умсыраллар эмне гана атын инструменттер гол хандык багар баттар ага барды келген сандык горовна мен жага отурабын мен жага туакка күп сүргө мен турабын ден күп сүрүп бит жалдар багалар Александр Егоровна бияка ме көрө ачып бетерийди хеп истегайын үтөө күнүнөн Aha, bahalısta hangar istedik. Alo, darabılır mı? Daraba. Так, бу чуй ям бисирге передача ди. Бу балты бүтэн Александр Егоровнаны көрөм баран сүрдө аны өрөн алар бун хүтөл гыйдым даганы. Она бэжин харгыла не дие бин. Соктан бу манны телевизорга көстөн хүрдө ашуу деп үледи. Хиттере биткен көрөн хүрдө аны өрдүм.
курут манна кемия жоо элбоону хуян дэн со хар хаянгын оолоргун үрэтэлэн манну куру үттүк туакачча хэжэргэр багарабын ванна тэтай бит битин болэжин харгалананы билэна соо хэтрэн кэстим тэхэтэскэ онан кадэргэн бойди битэри формнан бу таккаасар хэп мастал ванна тэтат кит Я кундук рачу тербери битер махтал. Ага. Жана Александр Горовна бу жолу ден кайта хаттан мегит. Жетеме бир эме тохналис кайханна. Аратчы бу ал 3 жыл лагыта хаңа телдер битигер ара инструменттер бутун турту бут. Школа бут директора ал хаңа мечили горевиш ара жети нагалла оглар бут көрүс ти балдан кайта тутулдан оксулдарын билий хуак. Жонтан үйрү көттү ондолор маннычы муньяктаты бут. Ол муньяктан баранар айтты бут. Оглар же Бан сабылтырынды нәребет, давайте чугай хөптәк ат болуқ қажын. Кем әхе қандыға аты чугай еч, оны тұқ күйді ақай, оны тұлақ жын ансамбл бұтын аты бұтчын. Наха әлбәк аты оғылар әттілер, әттілер, онтын хөбіл әбәтлер, онтын тесалиска күйім әнгелейіні. Александр Егоровна жолу деген барды. Наха чугай деді. Онды оның іс қоғанын мен бі хебілек тәқ бітчен تو قصه نگن تو اختن با خلاور جلودن کی اینجا دوبلت میکنن آنها آغلار قهستلر دیت کی نبا جلور داغ این نکی دیک جلوه دین اسکه نگه بید ولی این چه هب تمیت برای آغلار بده بلستلر نیگ نبود جلودن آتن نبود نه باستم دیانویم نقدر جلودی لیگن بیگن میان دین آغلار بده تلر آپت نه برسره بیتی Отоже Александр Горовна, бөлөк болуңуз ба раз же күрөктөргө биле кыттар болок эти кызын үттеди. Те кулур хандыкка бу кенге кемге кытындыгы 90 тегелендиги. Обеги то бу ансамбль бут халаныгыттан бул бут күрөктөргө барлыгы оролор бун биле тугамит билденнер, эби бейлерге деңеринденнер жемин фольклорный фестиваль болду даганы маяннан болдун. Эти бейбит улус бут ихер баргонго болдун. Болар фестивальдарға барыларға оғылар бұны иджағаты бұн. Иджағы жән өкөрін хүтігілер біттенел бәқтәр чоқылы бұр маңдықтен әттәққа хүтті бұд күтті бұд фестиваль бұдттан қолы бұр үліту туыры хуақпар бақ бұд. Лауреат бір вестепіне болы бұд, үккігі ұла бұд. Қораққа бұлғын төтті бәсті кейді хүтті бұд болар ұтлар фестивальдарға барыларға күтті хаты бұд, Вот он не мебель техника вот на техника ты не мне катер школа вот эти мистации тер барка махтал он на лохтаг мистации вот эти мебель техника на мне кемелен юбил болар он на лохан стихи битен болрын сил бутон туалам барам бут болрын бачаларга алло маслабане питем курдук барам бити гран при он на лориат болан гран при богатство России, та не единая Россия, та лауреат первой степени, вон гай мы лакан хитихи битем бихен ол. Тек он жеку бисе бите хитихи бите. Ототе таңызгы темен ха шугай таңызды. Ким тигери? Девор, мини тинна. Эски хинен, ким оңырын? Бит не тек бен бағара бен тиннен Москва барар бұтығыр мамалар бұт барақсаттар бұлырын маған костюм неға дебет. Оны ме бары түмсеннер, етінді бола төріп бүттерім, бір олық бар қамақтар бұн тердебін, етінді олық меген нұғырыс қалабаттар, меген тұппаттар, бәлер түмсен мұнияқтан, қатчыларын қомуяннар, кейленнер бәлі атығылаған технология ұруығыр кабинет тақ бұт, онын әкәләндер мұстанлар бәлір бұғалылар, онына дөлілістен барытын деген бұл бұйылды текес көстімет. Аға жөйінде деге? Өте бұл амияғы құттаға та жонлар бұт еті елер бұт деген өйәнлер еті ға көстімден не бетіме. Өте оскола түттен әме көме бар бұлады? Өйебіл бар, дейтерім күдік школа бұтеме түхі күйік барынан оғылар бұтайынынлар, дженлер күйіс көмек-көмел тәлбек болды. Хүйбе ма дөттінен, материалына дөттінен өйілер. Түріп біттерім барақсаттыр туғыда мәтті біттіңаны мия болғылар. Материалға мия қолы бұры мия құрық түріп бітті мия құптанын мия әп қолы бұры рас болар болады. Александр Егоровна жа бүгін бияға бері бітер кәлен ғалжытта бұқ күтігер. Тыңнақ дорғону, ұрыны бәләқті әбік кетер ұлақанлық мақтана бұн. Әп көрсеуққа дейді. Әп
күндік үрәтшілер бет, онтын білігін бігеге олық атын қайысқалақ, ұрылақ, бігеға ғорны ұлғыттан орты сұрт бөйелегіттен түсқан вокалінай, инструментальный ансамбль дейін келді. Ол күрдік бұл бөлік салай атшылар аминатты баралар олылар, Ксения Анатольевна, онна Алексей Петрович Вензеллер. Үте күніне. Үте күніне. Де ғорны орты сұрт бөйелегер, бұл түсқан дейін бөлік қайда қаған тәрелінде? Бұл сұған бөлік бастан 2-тігінші унисылға бастықы Сақапыселін президенті Михаил Ефимович Николаев көкіләйінен музыкада всех программа туын келдерен. Чәрчетінен келдерен. Сразы бұл басқолы бұл директора Павел Севич Петров ұңғаныған вияты тарихы. Тарихы қайың әрейден. Вияты тарихы қайың әрейден. Оның тұқ қая бұл тәнімен инструмент бар болдығана қаян болмай, үйрің күтті болды. Ұлына бұн деді. Оны қая бұта. Инструменттер бәйін талан ұлды депті. Мен білік туына алар депті. Сумматын, сумматына оны қайық бұт депті. Оны бәйім қараймен оны бұл мир технике кейден, бұлін көрініштен, бұл бары бұт, жымырдың қаян, қақастан барын тиен бұттым. Ол көрбеді бұл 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 гитарынан оғыларын қайы деп, ол көрбекеттен жаразы тұпса түспеп бұл. Ота жібу, ансамбль боларғы бұғытна қолыра инструменерге дәлбәқтір дейді, ударына, синтезатор, гитарыны. Инструменерге оңызға кем өретер еті жоғын? Инструменерге бартынтан, мен өртебін. Барытығар? Барытығар. Синтезаторға, гитарыға, бас гитарыға. Оның бұл қолыра мен тұқ. Бұнда білдер көштер тоқты дақпын, табасы дақпын, музыкан, байдар, балдар, тоқыттырым балдар. Ота бәне мен жоңыз музыка өріқті ақпын, да? Музыка өріқті ақпын, аға. Бұл бұлдан бұл сылыфу, культурология, саңат өгі біреддім, соси культурна проектирова деген өріғі. Ортағынан Юрий Юрий Шпотонов студиятын үрті менені біреддім. Республиканское творческое мастерство, эстрадное искусство дені. Оғылдар қанын қайысқанын ұрғалары толар олдығы? Бәне үксіннар тұқ поп. Үрікі қойып күрілер деп көді үшін. Николай Андросов ұрғаларын қайы бұд. Бәккеті табанан не бұд. Айы олын Александр Самсонов ұрғалары. Тенек көді сандалылары. Қарғаралайынек тұқтары қайып. Отырғалар күтінің қайдақталағы оғылар бәлірі бағаларынан дұй әнші бәлігінді? Бұнтан оғылары ме құлабы қайылы бұрыны оңық бұты, ұлық бұтын бағара бұт ділдеріні көрініштен қайы бұт. Оның құлабыра бейтті темаларынан қайы бұт. Құлабыра күйін болыла отыр, күйін түгін көді бұт құлабыра. Күйін болыла күйін Жәліксей Петровичын әнді музыка түйірі жағына жа үлелігінде. Оты Ксения Анатольевна, группа? Мен болады группа, айтай, осының ұмынды тұқ. Организационный опростыр. Тірәйінгі жағынар. Документация түйірген үрілігін. Оны болады сүрін тұлым болады, бұл виялар бұл таңыстырын тігебін. Бәйін тігебін? Бәйін тігебін, аға. Оны болады. Мұдатын ең бәйін толқыңды. Енді болады ебіттен, Екатерина Андреевнаттан сүбелеттеребін. Оны олар бәлері оларға мемінік. Әскейін үрхүйден көрдірі өтмәнік болар, мәнік боларына. Қайдағы ден сөйті. Қайдағы ден. Әме бәлдер ұнуманы әбен берелдер. Арыт бейдеметі әкелін көмілі өлдер бәлдері мәнік төхі беремен әқтерінен. Оның күнен негінен үз бұ асымны састапыт үз формалақ. Оның бұ ұлғаттар бүй ғруппа бұлларына үз ғруппалақ бұд. Сөз жұталдары мей бәлірі тұмсы? Орты сұрты жұталдары чалды. Орты сұрты жұталдары. Береме бұл ұмыттағаны тұмсы түйәт. Наға шығанды. Кенлерге меттені мей формалақ бұд. Мей формалақ бұд. Мей бұл маңық бұл эстрады ғаларын ұлдылар да? Атан қайысқанын дұ? Ол, мей тұқ. Ота де, күр оғылар дейін қыстыратты? Мен мұқылабыра Бастығы кластырттың қайыбын. Оқытыр ұлы қана бір күріғым ұның жүбәді оңын ұтырарын оқ қарақ бар көрдіріп. Күріғым ұлда дараз оңын алақ бар. Оның құлда әне? Оргиядік, бұның ғұтабын дебі күрдік. Оргиядік қайыбын. Құл бәді тұтан қабан көрі, бүгін 15 мүйтәртті, 2 мүйтті оңын. Құл ұтыт мүйтті ең құл
Thank you.
инструментальный ансамбль Гамахтал кыгынден букимыры атай кыгынден аяр музыка тенеме хурьер аны маннык эрелерин колор оголор эме ылдылар кетенет а интрене наше дело инструментлерге бар тер аньюр рестор уяр кохонун тылын кытта месур уяр да наше иде ота чебу хай бул ананы лагырын үлөлөтөр бик кетти мен улан 2-11 лакка бу Релагарын үрелеп бит. Аны валаны бу мандык инструментинге менеп бу баянынан, синтезаторынан, ин тухананан үрелеп бит. Аны дар аппарат алык хогате, анто мантан биле булан уласы бутал үрелер карьер ханате, анын токтабы бут. Аны быйыл буларны те келер сылгаже буланды бит. Бу тохла июньга или июньга үрелеп бит багара бит. Аха. Ачы бу горны это бягыт оголорунда аскол оголор кара моннягат бу ансамбль эркеттылактырым болбатта да барлар багалаа когонор бетти деп же биги кылга сактыбы кенеттен часхан толорутугар өссө бирирени истек бетчи аха күндү көрөчүлөр бет бигиннин болун олус интерхине кепсети онна бу часхан толорутугар эми өссө бир ырыны истек бет Күндүкөрөчүлөр бит атып биге үгөс болбутасыңыз аңыу бутаме салганан барар бүгүнгү табырыны истергетериң рабын. Сас үйө тухары субуйдар бараммат бар үгүн. Сас үйө тухары субуйдар бараммат бар үгүн. Септе куруй билер булакытны биген 533 кылгас номерге жизинден баран тәем барангыт суруян ыйтан кебегет. Онтон бастыкына септе куруй бер бит биге көрөчү бит бичик кинеге кыгатыттан саңа жыллагы белеги тутууга. Манна тёрдан ара сакалат караскалыр кинеге илинен оңорор селичен чепчетилек купон карыяга ийлер оньюр бар. Маннык белеги 500-506 номеринен акастыкка сөп. Күндү көрөчүлөр бит бияка горной улуугун орто сурт нелегиттен чыскан вокальный инструментальный ансамбл ылжытты олорор. Же бу тоо чыскан ден аттандыгыт? Кайдак ким толкуйдады? Кеги барда итерниктен, кайдак манны калан чыскан болан калдыктен. Аны гона булана бен Эмекан улу тажым. Эмекан улу отто балаган. Хеле кеттен. Сутуна бөлүк тажым. Улен дөдү мен хамы тиис дым дөдү була. Тускан. Улен тусканын аттар. Аа. Бен дөдүгүн, бен дөдүгүн санаганда. Эм тирэ дөдүгүн кыям. Аа. Мунна ого дак бит нам тускан ден тух бара. Мейман вокалист инструментан ансамбл. Эмекан. Эмекан. Эмекан ден бөлөк бар. Аа. Ол чаттар оңулларда. Ол мәхәддәр шөй байды хәл бистәлде. Ул аганан нәһәлек аксым бар ди. Ул бахан инструментан ансамбл. Ул нәһәлек һәр гәнчтәр ди. Аха. Бияга көрәчү битәр иде һәп исте хәйт. Дөй көнене. Алло, дороба. Аха, дороба. Кәсе дәре дәле шиде. Аха, сәп исте би. Бахалста хаңар. Алло, дороба, алло. Дороба. Бахалста хаңар беге исте би. Алексейга вопрос берер ген абы, бу бүлү жаккан иттен эрие бит. Эде сайын терьергер, лаар терьергер узнохун. Эп, лаар терьергер узнохун да гейдин. Аха, сэп, жаг күндік өрәчі бітігі тігір мақтан абын.
لاغر تونا لاغر قبوق الجرقة تلبر داخل نص تخت أغلر قديت ها هو بالله آه هو من نفسه والله أنا بلي ألف أغلر ديكر قتير أغلر راجن سجلر بيهن أغلر خبوق بنتي ها أتون أغلر بس خه جلر بس خه جلر إيه أنا هو كم أتون ملوريتي أتين والله أنا تن أوس قرن الله هو من نكتوا يرخ ها يرخ جالتة تا يرد نها شو يبتدي تشون أدي أدمستراسي بتوصلنا نهلك بتوعن برا يولدر ол басқа үйрет ағыт, онын ғырытын ағыт, онын жарықты үйгіт өссе, да? Оны болан бұл февралинға маңы тоқтар болыр. Проект көмскейіне болыр, лағыр проекттерің көмскейіне. Оны керемет бұл білі проект бұдың үрен барамыд, жаңын керен көмскей өқті әқпет. Оны жақанық лағырдар үлілілерін, үлілілерін бұғарылдыр. Оны қолыр кейстан қалақ Мен дәтіне болан осынан доқтары. Олысқа маңы конкурстар ең болалар. Культурный да конкурстар, образование дәттінен. Оланы қолыр боланы оғыларға береді айқып бітін өп, үшталарға бәдірігер мастер-классы дәқіп бітін өп. Аспыға қолыр олыс бұл әтінне 2 күнігер олысқа боланы тоқ болды, педагогический класстер болды. Оны олыс тағы гимназия оғылары оны кептін бөлігеттен осқоларлық кәрбеттері. Олын нұқылыр бей оғыларға мастер-классы бүкпіт. Оны үші бәтік бар актив. Бұл музыкаға да? Аха, музыкаға. Инструменерге ойнығында. Оғылар үші бәтік бар тігір барабанға ойнығын, доғыя ғынынан, мәніктен ғайтар ғаспыттыр. Аты жа, Катя, ән ансамблға ұлығын, да? Онына әсі гитарға ойнығы. Кім үретті жа? Чүгастыл микрофонға? Мен гитараға ойнырға. Отан ұқылды ойныр әтінді? Ох, атан ойнырға. Қанныққа да ойнырға әтінді? Үлдір әтін. Аха. Қырағаттан да? Аха, қырағаттан ұлдыр. Сөп, аха жа. Ота бұл қайдық жысқаңы кәлі? Кім егін ұңырды дұу, әветір қанттан рейхеттін дұу? Асқолаға білдері тағар бұттыр. Аха. Бұл Алексей Петрович ойнырын көрім барымын гитара ойнықпын бағар бітім. Кені күрдік ойнығым жемістен аланында. Ата терапевттері нейін тоқтелері? Бүйерелдер маңына жарғықты? Аха, бүйерелдер. Наға шай. Ата әмбен түгін астын ағынжа бұл жас қаңы кәлергер, жарғықтан ұрғар. Аға, қаған гитара бар ойнығын дем. Омның қақты қар дере. Ата Иван әме гитара ойнығын. Рұққаттан ойнығын дұ, жаңа өрінін дұ. Это не работа. Бастан баска, где бы там? А то береги? Гитара, господи. Барустой гитара. Барустой. Бас гитара, где нары, когда ты гарри там, да? Кет струнала. Кет струнала. Вот ты гарри бутай. Блин, бен так ойнюгон гитара. Ханны бар матывы тахары ахтан хэпте? Оттан дуку. От ыллыгын, ыллырга холамаккон? Отта ыллачым. Ата әнді қайдақ келді неме? Кемерен ғырда да? Әме білдерігі көрбетім. Осколаға. Құрыққаттан өтшәйін, инструменге ең ойнықын бағарыңын келдіңін де. Онына же, тұғын сөбілігіне чысқаңы әжіргіне? Үрияты ғатар бен, үрияны істер бен өбілігі. Ата бейін бұл эстрада бұл өттіне неме? Қайысқанары музыканы өбілігінді, атын неме өбілігінді? Тән үріңі әбілігін ұқсан. Қандың бар үріңі де? Атын Алексей Петрович әйе, атын жанрдарға ұйнылан көрбек күтті бетір бұн ар бұн бір қайыз қағытын тұта жағатты. Ұғы атын жанрға олақылда батақ кейбін. Тоғыл ұрғын әмей өтшауыны? Хетінен өрет әғінде? Ату жәде өсі лағыр тұғынан ә Білдер табасты бұты, музыкандар бұты, нұғырам бұты, олы бұты, мастер-класы қайы бұты, тәліңгіт көрдірің. Құлыбыра кем неған қырдың? Құлыбыра басты күйінен бейі қаразы кем кәлікті, бір дестақы бірген сұдуға өлі дейіл, Родион Савинден, көрдіс бітім, кәліңгін бейі қалысты қаяйын, мастер-класты олы бұл көпсе көрдір қайдақты Николай Андрусов көтті қайығы жауыт, көпсет еғі жауыт, қайықта. Кәлің әбе? Кәлің көтті бүтін кәніне, дашы бұланы, хас бұланы бұл кен. Дапсы
بلوغ بربان شجع بحالي فيدرو أمين غرادي مكبسة أمين كبسة تيجي هالجوت جاء أليكسي بيتروفيش كسينيان طلبنا أغلر ببيعن بيها كلام كبسة بكتير ريف الأختاب بكتير وده سد عن بير رنستيق بيت سخان طلرو دكر مختنا بن ونا جابوا أيام نلاع ولا غتير وبس تهيل ريف غرا بن مختنا كرسي قديري أمتن كندا كرايتشو لر بيت بيعن تابرنا قميو خين سبتاغ أبيت كير بتة أمتن تابرنا سنة تابن ساسو يتوخر سويدر برمت باره بو سبتاغ قروي كه تنا دين أتاب كندا كرايتشو بيت بهيجنين بولون وشجعين بسرجة بيريني كردوت أمتن بليجن بهيجة تسكان вокальный, инструментальный ансамбл толорутугар, все бир рыны истехпит. Алексей Петрович, пожалуйста, варанган рыган колба. Кюнду кырачылар бит, онтан, билин канды кырын истебити? Сэр, кюнду кырачылар бит, чысхан толорутугар рыны истехайын, көрсе оққа дере. Халаны маны гарстуй, халаны маны гарстуй.